Assalamualaikum Bunda, hari ini kita mau buat obat untuk flu ya yang ampuh banget. Tuh di sini saya pakai lemon satu buah ya Bunda ya. Kita iris-iris seperti ini. Iris sampai habis satu lemonnya, tipis-tipis saja ya Bunda ya. Biar nanti waktu pas kita masukin ke dalam toples itu lemonnya airnya itu keluar dengan sendirinya gitu Bunda. Nah, di sini kita buangin bijinya satu persatu ya Bunda ya, supaya air madu lemonnya nanti itu nggak pahit Bunda. Kalau misalnya bijinya dipakai itu nanti bisa ada rasa pahitnya gitu. Nah, tipsnya di sini kita buangin bijinya. Setelah itu nanti kita campur dengan jahe ini ya Bunda ya. Ini jahe yang sudah saya kupas, saya iris-iris tipis-tipis ya Bunda ya. Nah, ini Bunda udah selesai kita iris ya Bunda. Selanjutnya kita masukkan ke dalam irisan lemon tadi ya Bunda ya, ke dalam toples ini semuanya kita masukkan seperti ini ya Bunda. Setelah itu kita masukkan madunya. Ini saya pakai madu Ashifa ya Bunda. Itu kita tuangkan seperlunya saja ya Bunda. Sampai penuh juga tidak masalah ya Bunda ya. Nah, seperti ini kita pakai semua madunya. Nah, sepertinya ini masih tersisa ya Bunda ya madunya, karena kapasitas toplesnya yang enggak begitu besar. Sini ya Bunda, lihat Bunda. Nah, sudah cukup seperti ini. Nah, obat flu dan batuknya sudah selesai ya Bunda ya. Ini tuh seger banget. Kita diamin 1 jam baru nanti kita minum. Sehari 2 kali, 1 sendok makan saja ya Bunda ya. Ini bisa awet disimpan di kulkas selama 1-2 bulan Bunda. Selamat mencoba, semoga bermanfaat. Terima kasih.